Pa ta specifico, Shady a papia di contenido di e Aruba Certification Program. Mi a menciona cu tin cursonan y entrenamentonan adicional cu a wordo introduci durante ultimo añanan. Esakinan ta inclui, entre otro, Service Excellence Training, Storytelling Training y tambe Sustainable Leadership Program. Kemen ta algun ehempel di otro entrenamentonan cu a introduci tambe durante ultimo añanan. Pues tin diferente escoho y mi ta kere tambe ora di papia di e exito di e programa y con ta midi esaki, algo hopi importante ta cu ta encuesta esnan cu ta participa y ta encuesta e dunadornan di trabou cu a inverti y haci posibel cu nan miembronan di personal por sigui esaki. Y den ambos aspecto nos tin e scorenan tambe y tur dos ta sumamente positivo. Pues dunadornan di trabou tambe ta keda hopi satisfecho cu loke nan ta mira y di nan banda mi ta kere internamente nan tin midicion pa cu esaki tambe naturalmente. Pues ta dos punto cu mi kier a agrega y dos punto mas bayendo bek na con a crea e programa di Aruba Certification Program. Esaki a wordo crea y lansa na 2011. El a wordo crea door di grupo di profesionalnan local, incluyendo representantenan di ATA tambe, y a bay y a sondia diferente programanan mundial, pues no solamente den Caribe. Ora cu nos papia di excelencia, nos tin cu wak nos competencia directo y kico nan ta haci, y kico a traha y kico no a traha, pero nos ta bay afo y wak y bay en busca di kico ta e practicanan miho y e practicanan cu ta traha pa excelen of para pa excelencia y asina a crea e programa localisa. Y durante aña a haci uso di diferente profesionalnan tambe pa asina sigui duna esaki e realce cu e merece. Y por ultimo, mi ta kere como ATA ta na su lugar pa nos tambe subraya e hecho cu nos ta kere cu esaki mester ta algo mandatorio, pues no solamente pa esnan laborando caba, pero pensando tambe riba esnan cu ta drentando den industria, principalmente esnan cu ta traha directamente den industria, pues tin diferente esfuerso cu ta tuma lugar eynan, incluso por ehempel acomodacionnan cu ta haci nan entrada na Aruba, nos ta acerca nan na e momento aki caba of hopi adelanta pa wak si con nan por haci esaki parti di nan sigur programa ora cu nan ta recruta tambe. Pues esaki ta algo cu nos lo keda traha riba dje. E meta di aña aki di 3000 persona certifica ta e meta basa riba e plataforma actual y nos tin otro metanan ya caba stipula pa si e programa aki bira mandatorio. Pues den e, ban bisa, dialogo entre e organisacionnan ya caba nos a pone esey como un meta pa nos logra e punto y yega e punto eynan y ya caba nos a traducié den posibel cantidad di certificacionnan of certifica, esnan certifica cu lo por wordo agrega e ora na e pool di 3000 aki.